Aba MCA b'ekamati eria y'oboonchoreria ase ekaunti iga nigo rituko ria rero batarera chinsemo ao ao Keumbu ke eward kere eyemo yabo ase okorigereria amagenderero aywo abeire gagokorekana ase ekaunti eye. Wanakamati wa Trade Count ya Kisii County, nimesema ni asante sana kwenu kufika kwetu hapa kuja kuangalia maendeleo ya soko yetu ambaye mahali imekwama, na mtu advise, mtuelekeze vile mipango ya maendeleo inaweza kuwa kwa soko zetu. We are impressed kwa sababu tumeona contractor ako on site, ameanza kufanya kazi na ile the initial 5 million ambayo tulikuwa tumeweka already tumeangalia na tuka ascertain kuna kazi ambayo ilifanywa pale kulingana na feedback ya wale ambao wanafanya hapa who are the end users, they are happy with what is there. Drainages ziko sawa na tunatarajia kuwa contractor atafanya the same work, kukuwe na proper drainage na wale ambao wanafanya biashara hapa, kwa sababu hao ndio stakeholders wakubwa hapa Kisii County, ndio wanapatia county revenue, wataweza kupata services zinatakikana. Lakini tumeweza pia kunotice kuwa kuna vitu mbili ambazo pia ni gap mahala hapa, pahali pa kutupa takataka. Ekiagera bakomove na ebituma biabo korwa risi bakoneria mpaka chinyomba chiabo, which is very expensive. Efaida eria bakonya korwa ase ebituma korwa ase korwa ebidhaa ebi biabo bakoonia ekoerera nchera buna etransport. I request you that in the next financial year obeke ebudget that we have workshops chibwate storage, abang'ina aba baito banya kobeka ebinto biabo ekero barure chiro basiekera. Amarieta nkorokwa Honorable Evelyn Mogire, ekero twaikire ase echiro eye ya Keumbu, twachana Honorable. Enacha benchmarking iga iga ase echiro ya ya Keumbu ase omo MCA akorokwa ng'a Boy, nacha korora ng'a naki cabros chikobekwa, cabros abegete chie chibesa gete espace chigokava naki ere. Nache nanyorire first phase chiabegetwe buya, second phase econtractor noere noere ground, twatarire echiro engima, twarorire nabegete emipango ya okorosia Park Street, twanyorire echiro yagachetwe etakeire renovation, ni ribaga we have enough space iga iga, ase okonyora echiro eria ase building, omoembi bwa orogongo are koigwa are koigwa ogokwana oko arete the story market, echi chire in other wards, abeke iga aria magega, erinde aba abanto baroo na bagokora ebiasara abange baiko. Otherwise nanyorire echiro iga ere buya, they have clean toilets, emepango ebangire buya ase amatoke akooneriwa akooneriwa espace eyemo ase avocado na espace eyemo, ngocongratulate omo MCA bwa orogongo ore ase egasi.